Uwundi ndamubwiye agire 3 metre, ikishabwire ngo imetero 2 n'igice. Endabe yariko arubaka inzu y'inkoko cayo. Cento kibombara ndagisubiremo jewe. Ngine wanyivye imetero 3 kose. Ndabi. Nukuri. Nukuri ndabi. Umuryango ukamenga ni uw'inkoko. Inkoko. Brock Philip. Impapuro kwandika. Abamyefyete. Uratashe rero? Aho shwahiriwe. Papa rero tudashaka ko mvugisha neza nakoze. Umviriza. Nakubwiye nimba cyo kwitwa kopika. Ndakopika na kofi. Ndakubwira ngo mbe utse na ruti. Urakumva? Ala. None papa basi. Kabakuri. Baraye rero. Nuriye ku mashengesho. Ku mashengesho shweshweka. Mvuye gusengera cyo kibazo papa. Ikibazo cyawe. Cyangwa ni cya parasero ugomba kugura. Nicyo mvuye gusengera. Nawe sha mwana wako nza kugura etaje yubatse. Uraka pita ubu. Kandi ugambe nunganye mujya gusenga. Nimetsengera ibitere. Cyo wigira sura ipu. Cyo bane makumwe. Cyo kandi kuvuzira abakobwa jewe. Ana mamwumbati. Amasengesho ukararayo ni adoration, ni configuration, ni patriation. Abafundi banyibe. Uwo mukobwa araho. Je nta kibazo ba. Ntaso. Brock Philip. She. Walayi wanyemeje. She nani ubizi? Abisa mubwiye so aje ngo byamaze. She urabizi. Yo! She. Yo! Urahora she. Reka nagwegeze basi tutari. Numvise none bitagenda bitari igiti. Oh niwo mukobwa wa mbere nabonye kuri ino si. She reka ndagukundira urazi gukora akazi. Ndabizi. She bye. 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 Oh, tuzosubira. Ku mugoroba sibyo? Ndamukunda ujya mwana aratwika. Ni iki none? Yararenze mwana. Électricité industrielle. Anishangira nagira faze na netre. Nazana umuyaga nkuba uvuye mu Ntahangwa. Hama bigaca bimacingana bikazana transfo. Iyi kijya kuri prise namwe. Iyi kijya kuri prise. Naca ndayikora. Ikiramare kuri bajaji. Akukuramo ni byose n'ubutumbutumbu ushyire hanze. N'agasenda baboyi kubita. Rwanda, yariko. Rwanda, igaragara. Yari babaye iki? Habaye iki? Ntabwo ubibona. Ndo? Ntabwo ubibona. Ndetse cyabera ndiko ndakubaza ikintu nk'icyo. Apana kutujisha ngo gukorishura ngo musohokana mugirana. Urumva? Ndinde kuri bo. Uri papa. Turabizi ni papfyo. Okay, ibi. Ibi ni biki ndiko ndabona ngaha. Cumbwira ko ari ubuyi uko nadawa. Cyari cyayi. Ibi ni biki? Numvise seseme. Seseme. Unda y'inkoko hariya akantu kadumba mbiriza rero. Nakubwira ati fata ibyawe ugende. Nuba ndakubeshe. Nje. Aha ni wanje n'abagenda urondera iwawe. Nakara ni wamaze imisi warondera. Mvuye gusenga kumvuye gushwishwita. None Kaka. Fata ibyawe ugende. Ngo. Ingo. Ala. Mutamubeshe ngo mvuye gusenga kumvuye Unapata mara duniani. Ndagwaye 2 minutes. Uve muri iyo nzu genda. Genda ngo. Abantu babuzi batugora muntu menya imitwe. Tutugera gucika cyane. Watiyo. None papa ubona cyo njyahe. Umviriza. Nakare aho wacu uvuye ku masengesho, imbere bagusengere neza uhetse hama uzi uratekanye utakidaho ukifye nawe ni fye. None papa nibaza barasenga nawe hezagira. Ngira hano urakahazagira umuvu toka moya mbili toka moya mbili toka. Naonja. Nakubwiye uragenda ku ngufu utaenda we kandi mbere abana abona ngira ngo mvuye mu masengesho mvuye gusenga ndabona barahezagiwe kweri barasenze.